Belai belai kheno hambai, haini hai chwng phailai phijak Nai Sustroni nogo. Tini chwng swngani phailaimani kheno age rokni je cholai thangmani kerang kothoma mani hai phaikha kahini. Bono twiwi chwng swngani hin phailaijak kerang kothoma hwnkhe tini chwng silainai, nai kudri langna dekhama. Ei, bono twiwi chwng tini silainai, boni kahini bahai bahai khe wng thangkha kerang kothoma. Je kwbangma borokno omo hai kheno kerang kothomano twiwi siya wng tongbaio. Khe tak to mobile ni jug, joto mobile o nai khe nukbai mano. Age kheno chini nai susuni khuk bai chwng khnalaibo. Hwnkhe bokhorok o chwng aswk narwk bai mani bagwi chini Deep TV ni bisingtwi chwng tini swngwi jotono phunukmani chwng chaitonai. Hwnkhe phaidi aswk ler laiya, naini digi thanglainai, naino tini pura puri swngwi nalainai. Hwnkhe nai sai khnagra si, o pudri langla de ho, boni kerang kothoma kahini ba bahai wngkha na. Yaphang sing busuk je nwng mama jora twi thik khe sai khna. Boni kahini hwnkhe no buma masa, buma ma kotor, yong masa twiwi bo. Omo jal, jalwa, ongkha jawi, buma no palaio. Pudri langla ta? Pudri langla, bumung khe pudri langla. Jalwa ni bumung pudri langla. Ebo hwnkhe somo ba jal twiwi ongkha o, somo ba bosoi twiwi, bosoi karwi omo jago. Charo jago bumano hai khe no kusung phalai jakha, jini kwbangma chawi phalai kha. Khe boni kwpalo kothongwani tongmani bangwi bo o dino jal twi liya khaiwi omo bosoi twiwi karo ha, bosoi twio twi kotorma o thangwi bosoi karwi tongo ha hwnkhe. Hai rangchak kordo kahama khe motom sawi phaila ha. Hwnkhe bo kosok phai ta? Kosok phaila ha. Hwnkhe kordo no bo rangchak kordo no hajagwi motom jagwi twi narwk jamano hi bo bosoi phang bai. Somo ba swprak hoina hoinai, somo ba hai bosoi mom bai khe khong hoinai jago khe ma rwk liya. Hwnkhe no boni tola o hwnkhe no kumarijwk. Kumarijwk hwnkhe no boni buphani bumung ang kisa manliya. Kumarijwk twi tukuk tongo ha tola o hwnkhe bo bo hai motom sai thangma ba, gati o tukuk tong sokma bo bo tola o. Hwnkhe ba bo bo hai bono sida o yachagwi thangmale boni twi thang ha khe bo sap sa khe rongwi motom turuk khe sugwi khajugo bel ha. Aswk khe bo gorbo wng ha, usuk bai no boni kerong kothomni sajak tongmani bai, kumarijwkni sajak tongmani bai, hwnkhe ba bo gorbo wng ha, nogo thang ha khe tal hor sok thang khe, e kaisa rajani bwsa se bo, o kumarijwk. Bo se rajani bwsa se, kebo nini pasa kwrwi kha khaiwi se gorbo wng ha. Bohok to ha ta? Gorbo wng ha hwnkhe siliya, o kumarijwk to swi tongkha, oni sak ba, rajani bwsa ba, cheton gwnang ba, gyan gwnang ba sila ha bo kheno, hwnkhe ba bupha songo takhuk bukhuk siliya, tol ha, lol ha, chwrai tol ha, chwrai achaiwi tol ha ta? Chwrai achaiwi tol, rwi lol ha, upodok kisa sal ha hwnkhe bupha sini siyani hwnwi busu o raja, rajani bumung khe bo bokra kha. Hwnkhe ba bo thungwi omo o dol robo photo rwui jotono thungwi mai cha rw ha. Sini siyani bwsano busuk o bwsa mari sini sini. Hwnkhe ba bo hwnkhe no abo kaisa thali kaisa yaphai rw ha. Joto no ang de wngjano, ang de wngjano hin kuphuma kuphuma khlai ba je jani sajwk mani sajwk sikla chalai thangbai jal ha. O raja nung khlai ha na ta? A nung khlai la ha. Hwnkhe ba jotono mai cha rwui bupha o jamai sini sini. Bo khe jamai sini sini hwnkhe bo kubui thang ha. Chwraino de thali twi rwja? Chwraino thali twi rwi rohor ha, nini baba no thali khuk rodi hin. Hondi. Hin rohor ha. Hwnkhe ba kubui hai thang ha guriwi baksa bahai Hai yachak twi akorok se wngbai te sibo. O ang de mangja no hi. Hai bo hai se okni bangre re sing tong si po. O thali no hai yachago ni hai tong sing so bo lai thang hai soba kotorma no laiwi thangwi bo khe omo ha. Lai thangwi buphano nukliya, phai phila ha, hwnkhe ba hai hai wngya kho. O chwrai phirok phai ha ta khongnwi soba no. Bo se o thali twiwi se hai hai. O jaga jaga je bo bachalai rwjakma jaga tongphai phila hwnkhe ba hai hai jodi tei masa musu karjak de tongkho, naibai gra di. Hwnkhe ba o masa su jalwa, masa le pojere langla hwnjago, bumung khe no jalwa ni bumung. Bono hwnkhe masa le tongkho, hwnkhe o kisa yaphang phaikha. Hwnkhe no bo hai phai phila ha. Nai hoi bai kha pho bono. Raja ni soino rok nahoi phila ha. Ang nahoi phila ha. Cher ya. Cher ya no. Cher jak ya. Cher jak ya. Cher jak ya no nai jala ha kiba. Kubui phaya soijaya hwn ta, ang lasi bo. Bui phaidi phaidi hwnma hwnjakma sano ang lasi o. Phaya. Pusa khangjaya ba. Kwrwi ja ba. Hwnkhe ba bo kubui kunu mote khe phaikha. Raja ni jas bo omo kus kophong liya, risi roholai manliya, twi twi manliya, chole rw manliya wng tongmani no bobo tei khe rom phaiwi mwtaino Isorno duai rw ha bo. Bo hai pojere langlani kerong kotomai sajakla tongkha, bwkhao hwn ha ta bo, bwkha bisingo bo. Pojere langlani kerong kotomai sajak tongkhlai. O jas no ang tabok kisa yak khuk khe no kothok nang tithung. Hwnkhe kubui waisa waisa phunglao jas kwchak raja ni. Kebo bono rohor maya, mayung sawi bo, mayung bo kothok rw maya, borok pal khai bo kothok rw maya. Hwnkhe boni sajago tongmani ba, pojere langla. Hwnkhe bo kubui waisa bai kothok wng ha, jas bo kothok wng ha, chini khe se thang ha, khe bo bo se ojon bathal rw si hwn ta. Khe bo boni bwkhao duai roi bathal rw wng ha. Hwnkhe bo kubui phaila ha, aswk khe phaijago buini kokno, bo buphang buphang sa tongjak pho bai twibo. Buphang yaswtwngo kasajagwi. Hai tongjak pho. Hai achok tong ha tara. Achok o hai to khere khere khe. Hwnkhe ba ta waisa thang phi sidi. Hai hai. Khono phila ta joto sobo bai phila hwnba. Masa ni bang si ba. Hwnkhe ba hai hai tei waisa pal roi phi sidi. Pal roi thang phi kha hwno. Aphuru hwnkhe no. O, tei waisa aphuru khe no khutrang si rohor ha. Aphuru khe thalik phirok tongo. Khutrang si twi thang phi ha. Ma susong sinai khe bo. Susong sinai buphano. Hwnkhe khutrang twi roi rohor ha. Hwnkhe ba hai baksa bo gorna hai. Sokhe hwnkhe gada twi lai hwnkhe. Ano karas thung hai khe. Aro susongjak nai ha ka, kha ka. Joto no bupha wngma musuk wngmani. Hwnkhe ba. Bochor hai lai thang de raijo soraima o se.